Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Jichhürutakix Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin pä anatawikiw utji. Blooming tamax Universitario de Vinto tamampiw Ramón Tawichi Aguilera anatañ uyun 6 jayp'ur anataskani. Ukat kimsaqallq arum chikatanirux The Strongest tamax Bolívar tamampiw Hernando Siles anatañ uyun anataskarakini. Más armax Copa Libertadores yant'äwin nayrïr fasen Zamora tamax 1-0 Boston River tamamp atipjayasiwayi. Jonathan Urretaviscaya jupaw sapa gol uchantawayi. Ukhamasienx Boston River tamax aka yant'äwin payïr fase ukankxiwa. Masüru UEFA Europa League yant'äwix kutt'aniwayi. Walja tamanakaw anat'awayapxi. Ukhamipanx niyas uñt'at tamanakarux kunjamas saraway uk uñakipt'añäni. Ukhamax mä kukamp sarantañäni. Barcelona tamax Manchester United tamampiw anatt'awayi. Niyas 2 golaruw purapt'awayi. Barcelona tamtakix Marcos Alonso ukat Raphinha jupanakaw golanak uchantawayapxi. Manchester United tamtakix Marcus Rashford jupax mä gol uchantawayi. Ukat Jules Koundé jupax arkup pachparuw mä gol uchantawayaraki. Juventus tamax 1 golaruw Nantes tamamp purapt'awayi. Juventus tamantakix Dusan Vlahovic jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Nantes tamantakix Ludovic Blas jupaw sapa gol uchantawayaraki. Ajax tamamp Unión Berlín tamampix 0 0-ruw purapt'awayapxi. Red Bull Salzburgo tamax 1 gol 0-ruw Roma tamar atipawayi. Nicolás Capaldo jupaw sapa gol uchantawayi. Bayer Leverkusen tamax 3 gol 2-ruw Mónaco tamamp atipjayasiwayi. Bayer Leverkusen tamantakix Moussa Diaby ukat Florian Wirtz jupanakaw golanak uchantawayapxi. Mónaco tamantakix Lukas Hradecky, Krépin Diatta ukat Axel Disasi jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukat Sevilla tamax 3 gol 0-ruw PSV Eindhoven tamar atipawayi. Youssef En-Nesyri, Lucas Ocampos ukat Nemanja Gudelj jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamarakiw masürux UEFA Conference League yant'äwix kutt'aniwayi. Niyas walja tamanakaw anatt'awayapxi. Ukhamasinx taqpach anatäwinakax kunjamas tukt'ay uk uñakipt'añäni. Mä kukamp sarantañäni. Jichhürux Europa tuqin mä sum uñt'at tamakiw anatani. Niya Serie A yant'äwin 3 jayp'ut 45 k'atharux Sassuolo tamax Napoli tamampiw Mapei anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.